Malawi Today. President Peter Mutharika wachenjeza omwe awasankha ngati nduna za boma komanso akuluakulu a nthambi za boma kuti atsogoze zofuna za anthu komanso apewe katangale pomwe akugwira ntchito yawo ndipo kulephera kutero awachotsa. President Mutharika wanena izi lero ku nyumba ya boma yasanjika ku Blantyre pomwe amalumbiritsa anthuwa omwe ndi kuphatikizapo nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda, nduna ya zachuma a Joseph Mwanaveka komanso a Alfred Gangata omwe ndi nduna ya za mdziko. Kassim Aobi ali ndi zambiri mlipoti ili. Malawians were national meetings, endless meetings. Mtsogoleri wa dziko linoyu wati masomphenya ake ndionesetsa kuti boma likutumikira anthu osati zokhumba za anthu ochepa chabe, kotero anthu omwe akusankhidwa maudindo osiyanasiyana akonzekere kutumikira anthu. Mtsogoleri wati chidwi chake ndichionesetsa kuti wakonzanso ntchito zachuma komanso kupitisa patsogolo maufulu a anthu, kotero omwe akusankhidwa akonzekere kugwira ntchito monesetsa kuti izi zitheke. Kwa omwe asankhidwa kuti atsogolere ofesi ya president ndi nduna, Dr. Justin Saidi komanso wachiwiri wawo a Stuart Ligomeka, mtsogoleriyu wati akuyembekezera kuti awiriwa agwira ntchito modzipereka pofuna kuonesetsa kuti ogwira ntchito mboma akugwira ntchito motsata malamulo komanso mwaukadaulo pa nkhawa zomwe anthu ena akupereka kuti mtsogoleriyu sanasankhe chiwerengero cha amayi okwanira pa anthu omwe wasankhawa. Mutharika anati anthu asachite mfulumira kamba kuti iwo amakhulupirira kupereka mwayi kwa amayi kukhala m'maudindo ndipo adakasankhabe maudindowa. Pa nkhani yosankha a Alfred Gangata kukhala nduna, Mutharika ati asankha Gangata kuti ayimirire achinyamata mkayendesedwe ka dziko, ndipo anati Gangata omwe ali ndi zaka 37 azigwira ntchito molumikizana kwambiri ndi ofesi ya mtsogoleriyu. Titayankhula nawo mwambo wolumbiritsa utatha, nduna zitatuzi komanso omwe awasankha kuti akhale mu ofesi ya president ndi nduna analonjeza kuti agwira ntchito motsatana ndi masomphenya a mtsogoleriyu. Pakadali pano akuluakulu akuyembekezeka kukhazikitsa tsiku komanso malo omwe kuchitikire mwambo wolumbiritsa Enoch Chihana omwe awasankha kukhala wachiwiri mwa achiwiri kwa president wa dziko lino. M'malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre, ndine Kassim Aobi. Pakadali pano mtsogoleri wa chipani cha umodzi a Thomas Wezi Kaumba wadzudzula President Peter Mutharika kamba kosankha nduna komanso mkulu wa apolisi omwe akuyankha milandu. Akaumba atula nkhani ku Blantyre lero kuti zodandaulitsa kuti President Mutharika akumakamba nkhani zothana ndi katangale komanso kulimbikitsa ulamuliro wabwino, kwinaku akusankha maudindo anthu omwe ali ndi milandu. Chikondi Mphande walemba ripoti ili kuchokera ku Blantyre. Mtsogoleri wa chipani cha umodzi a Thomas Wezi Kaumba wati a Peter Mutharika asawatengera amalawi kokawayesa. Akaumba ati ndizodandaulitsa kuti a Mutharika asankha maudindo akuluakulu kwa anthu ena monga a Alfred Gangata, a Joseph Mwanaveka komanso a Richard Luhanga omwe akuyankha milandu ku mabwalo. Akaumba ati ndizovuta tsopano kukhulupirira Mutharika pa ntchito yothana ndi katangale komanso ulamuliro wabwino pomwe zoyankhula zawo zikusiyana ndi zimene akuchita. Malinga ndi Akaumba ndizodandaulitsanso kuti a Mutharika akuuza amalawi kuti adekhe ngakhale kuti analonjeza kuti akwaniritsa zina mwa zinthu zimene ankafotokoza akangopambana chisankho. Iwo apempha Mutharika kuti akwaniritse zomwe analonjeza amalawi monga sukulu ya sekondari ya ulere, kuperekanso matumba afetereza anayi banja lililonse. Mutharika posankha anthu amene ali ndi mbiri yoti ali ndi katangale iwo kwayikaso mboma pamene posakulemekeza mtundu wa Malawi. Ndefe ngati omwe zipati tikukhumudwa kuti izi nzosavomerezeka. Anthu akatangale ndi anthu osafunika kukhala mboma. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre m'malo mwa Zodiac, ndine Chikondi Mphande. Koma mneneri wa chipani cha DPP a Shadrack Namalomba wati anthuwa ndi ongoganiziridwa chabe, bwalo silinawapeze olakwa ndipo sizolakwika kuwasankha. Malamulo tusakunena kuti munthu akangokuganizira kuti iweyo ndi olakwa ndiye kuti pamenepo ndi olakwa. Ayi. Ndipo ngati akangokuganizira ayi usatenge mpando wina uliwonse ndipo asakupatse mpando wina uliwonse. Malamulo sakutero. Titeronso kuti President Professor Arthur Peter Mutharika ndi katswiri wa malamulo a constitution
amazidziwa bwino ndi kudya kwake moyo wake wakhala kupanga zimenezizo ndiye iyeyo akudziwanso malamulo a dziko lino analemba nawo kuti constitution ndipo iwoze kozata anali amene amathandizira kuti constitution mai muno ikhalebe iye akudziwa ndipo amadziwanso page by page ya malamulo amene muja akudziwa uno kuti pamene munthu uli wongoganizira sikuti wapalamula pamenepo utakupatsidwa udindo komanso chachiwiri kundaleku munthu kungonena kuti iweyo akukuganizira kuba nkhani imene imakhala yovuta kundale kumakhala majerasi anthu akakhala mboma amaona amene atuluka ndikuwaona ngati kuti amene ajawo ndi macompetitors kapena maenemies awo ndi amati tiamaliziretu kuti tamaliza bwanji atheretu ndikuyamba nokutenga akuluakulu akumeneko ndikuyamba nokuwasemera zinyawu. Shadrack Namalomba, mneneri wa chipani cha DPP. Unduna owona za chitetezo cha mdziko wati anthu othawa kwawo 515 abwerera m'mayiko akwawo pansi pa ndondomeko yotumiza m'mayiko awo mwakufuna kwawo kuyambira mwezi wa June 2023. Mneneri mu undunawo Joseph Chauwa wati chaka chino chokha anthu 155 anabwerera m'mayiko awo pomwenso mwezi wa Septemba nzika 30 za m'mayiko a Burundi ndi Rwanda zabwerera kwawo. Katswiri pa nkhani za chitetezo Sherif Kaisi wati chiwerengerochi nchochepa ndipo wapempha adindo kuti akhazikitse ndondomeko zina pofuna kuonetsetsa kuti anthu othawa kwawo akubwerera m'mayiko awo. Wilson Henry walemba ripoti ili. Ofalitsa nkhani mu unduna owona za chitetezo Joseph Chauwa wati boma lipitiriza kulimbikitsa anthu othawa kwawo kuti abwerere m'mayiko awo momwe muli mtendere kamba kuti anthu otere sakuyenera kusungidwa kwa moyo wawo wonse. Chauwa ati pakadali pano pala anthu ena omwe akuonetsa chidwi chobwerera kwawo. Malinga ndi Chauwa anthu othawa kwawo kwana 515 abwerera m'mayiko akwawo pansi pa ndondomeko ya voluntary repatriation kuyambira mwezi wa June 2023. Alipo ndithu anthu amene ngati amenewa amene ndithu aonetsa chidwi yoti akufuna kubwerera kwawo ndipo ngati boma tiyathandiza ndithu kuti anthu amenewa abwerere kwawo mwakufuna kwawo monga mukudziwa ndithu kuti mwa malamulo amafotokoza ndithu kuti munthu sitingamutenge kuti akhale othawa kwawo pa moyo wake wonse. Katswiri pa nkhani za chitetezo Sherif Kaisi wati chiwerengerochi chochepa kwambiri poyerekeza ndi anthu othawa kwawo omwe ali mdziko muno ndipo wapempha adindo kuti abwere ndi ndondomeko ina pofuna kuonetsetsa kuti anthu othawa kwawo abwerere m'makwawo. Fundo amene siyokhayi pali fundo zina zimene zimachitika kuti ngati anthu munapatsa ufulu kunena kuti pa nthawi yanu nokha maufulu wanu nyamukani mubwerere ngati sakupita anthuwo pamangofunika kuwasanthula kuona kuti chimene sakupitika ndi chani chifukwa pakali pano ku Rwanda kulibe nkhondo, ku Burundi nkhondo kulibe, ku DRC apo ndi apo komabe kuti mtendere ndithu kwawoko uliko. Malo osunga anthu othawa kwawo adzaleka boma la Dowa mwachitsanzo amasunga anthu oposa 50,000 kuchoka m'mayiko monga Burundi, Rwanda, Ethiopia, Somalia, DR Congo ndi ena. Ndime 1C ya mgwirizano mayiko mchaka cha 1951 komanso ndime 12E ya malamulo okhudza anthu othawa kwawo amalowa anthu otere kubwerera m'makwawo ngati bata labwerera mayikowo. Kuchokera kuno kudowa m'malo mwa Zodiac ndine Wilson Henry. Ntchito za ulimi mdziko lino zikuyembekezeka kupita patsogolo pomwe akatswiri alimbikitsa ntchito yosamalira nthaka pogwiritsa ntchito malo omwe akuwatcha Global Action Agricultural Transformation Center amene awamanga ku University ya Luwana ku Lilongwe. Mkulu wa bungwe la Center for Agricultural Transformation CAT Amacleod Nkhoma wati pakanali pano ntchito za ulimi zikukumana ndi mavuto kamba kuonongeka kwa nthaka. Iwo anena izi pomwe bungwe la CAT limapereka malo omwe awamanga ku Luwana omwe agwiritsa ntchito 5 billion malai kwacha kuchokera ku Global Action to End Smoking. Winston Kaimira ndi zambiri. Ngati mbali mmodzi yofuna kuchepetsa mchitidwe osuta fodya pa dziko lonse lapansi, bungwe la Global Action to End Smoking lakhala likupereka thandizo la ntchito la zaka zisanu ndi chimodzi yomwe cholinga chake ndikuti alimi mdziko lino asamangodalira ulimi wa fodya. Pomwe ntchito ikufika kumapeto, bungweli lapereka nyumba yatsopano
yomwe idzithandiza pa ntchito za nthaka pofuna kuti ulimi upite patsogolo. Mkulu wa bungwe la Global Action dziko lino Dr. Candida Nankhumwa wati malowa athandiza poonetsetsa kuti alimi akugwiritsa ntchito njira za ulimi zamakono. Tili ndi chikhulupiriro kuti ntchito iyi tinangoyiyamba kuno ku Malawi, komano anzathu amene tinawasankha kuti tigwira nawo ntchito ali Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources ndi malo oti okhazikika, ndi sukulu yokhazikika ya ukachenjede kuno ku Malawi. Kumbali yake mkulu wa bungwe la Center for Agricultural Transformation lomwe limagwira ntchito m'dziko lino Amatileo Nkhoma wati malowa athandiza poyeza dothi. Vuto limene tili nalo m'dziko lathu muno ndira kuti nthaka yathu yambiri madera ambiri inaguga, ndipo malabu amene takhazikitsa mu chinyumbachi, labu imodzi ndiyofunika kuti ithandize kuti alimi athu atobweretsa dothi lawo kudzayezetsa kuti adziwe kuti ndi michere yanji imene ili mu dothimo. Pakanali pano wachiwiri kwa chancellor wa University ya Luwana Professor Emmanuel Kaunda wati alimi adziwalola kuti akapeze ukadaulo osiyanasiyana ku malowa. Bungwe la Global Action to End Smoking linapereka 5 billion kwacha yomangira malowa. Mwana mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Winston Kaimira. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo madzulo ano muli ndine John Paul Kayuni. Tisanapitirire tiye ntionenso mitu yake. Akatswiri za umoyo adandaula za kukwera kwa chiwerengero cha anthu omwe akupezeka ndi kansa ya khomo la chiberekero m'dziko lino. President Peter Mutharika wachenjeza nduna zatsopano komanso akuluakulu a nthambi za boma kuti apewe katangale apo ayi awachotsa. Dziko la Malawi latumiza anthu othawa kwawo oposa 500 pansi pa ndondomeko yotumiza m'mayiko awo mwakufuna kwawo. Mzamasewero mtsogoleri wa bungwe la FAM Afritu Duhaya ndi membala wa komiti yaikulu ya bungweli awasankha m'makomiti atsopano a bungwe la FIFA. Tipitirire ndi nkhanizi. Akatswiri za umoyo achenjeza kuti dziko lino litha kudzalembetsa anthu opezeka ndi nthenda ya kansa ya khomo la chiberekero atsopano opitirira 22,000 komanso anthu 15,000 atha kumwalira pofika mchaka cha 2030 ngati silichilimika pa ntchito yothana ndi nthendayi. Mmodzi mwa akuluakulu pa chipatala cha boma la Salima a Angela Nyongani Sakwata wati dziko la Malawi lili pachiwiri pa dziko lonse pa mndandanda wa chiwerengero cha anthu opezeka ndi kansa ya khomo la chiberekero komanso ndi loyamba pa chiwerengero cha anthu omwe akumwalira ndi nthendayi. Izi zadziwika lero m'boma la Salima pa msonkhano wa atolankhani pa nkhani yokhudza kampeni yakatemera wa kansa la khomo la chiberekero yomwe iyambe pa 27 mpaka kudzatha pa 31 Oktoba chaka chino. Ferguson Phabuli ali ndi zambiri mwikotili. Pamene dziko lino likukonzekera kampeni yakatemera wa nthenda ya kansa la khomo la chiberekero yotchedwa Human Papilloma Virus HPV/H cohort yomwe ikhazikitsidwe pa 27 mpaka pa 31 mwezi uno, akuluakulu za chipatala m'boma la Salima adachita mkumano ndi atolankhani kuti awaphunzitse ndi kuonetsetsa kuti akulimbikitsa pa nkhani yozindikiritsa anthu zakupewa kwa kansa ya khomo la chiberekero komanso kuthana ndi mauthenga abodza okhudza katemerayo. Ofalitsa nkhani pa chipatala cha boma la Salima a Angela Nyongani Sakwata ati zikhulupiriro komanso mauthenga osalondola zidakhudza kaperekedwe ka katemera m'makampeni ambuyomu, ndipo ulendo uno akulimbikitsa anthu kuti akhulupirire zidziwitso zotsimikizika za umoyo. Choncho Sakwata alimbikitsa atsikana onse a zaka zapakati pa 9 mpaka 18 kuti alandire katemerayo. Atsikana amene ali a zaka za msinkhu wa pakati pa 9 ndi 18 nthawi imene tikhala tikupereka katemera aonetsetse zoona kuti alandira nawo katemera amene kuti nawonso akhale kuti akutetezeka ku matenda amene wawo. Kumbali yawo wofalitsa nkhani pa khonsolo ya boma la Salima a Faustina Mkandawire ayamikira akuluakulu a za umoyo m'bomali pokonza mkumanowu ponena kuti uthandizira atolankhani kufalitsa mauthenga moyenera. Atolankhani ndofunikira kwambiri, tifuna iwo atithandizire kuti uthenga ufalitsike ufike patali kuti katemerayo akamazaperekedwa anthu adzakhale ndi chikhulupiriro kuti ndiothandiza ndithu kupewa matenda amenewa a kansa ya khomo la chiberekero. Unduna wa za umoyo kudzera mu kampeni yakatemera wa HPV/H cohort ukulunjika kwa amayi komanso atsikana a zaka zapakati pa 9 mpaka 18 omwe adalephera kulandira katemerayo kuyambira pomwe ntchitoyi idakhazikitsidwa mchaka cha 2019. Malo mwa Zodiac ku Salima, Ferguson Phabuli.
Tikadali pa nkhani za umoyo, unduna wa za umoyo wati anthu oposa 200,000 ali ndi vuto lamaso mdziko lino. Mneneri mu undunawo Adrian Chikumbe wati izi ndi zodandaulitsa kamba kuti anthu ambiri omwe amapezeka ndi vutoli akanatha kuthandizidwa vutoli likanapezeka msanga. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la madotolo amaso Dr. Thokozani Zunga wati kusowekera kwa zipangizo zothandizira odwala ndi vuto lalikulu lomwe likukumana nalo. Zambiri mlipoti lomwe walemba ndi Rachel July. Unduna wa za umoyo wati anthu okwana 200,000 ali ndi vuto lamaso mdziko muno. Mneneri mu undunawo Adrian Chikumbe wati anthu ambiri omwe amabwera kudzalandira thandizo vuto lawo limakhala loti linakatha kuchiritsidwa akanabwera ku chipatala msanga. Achikumbe ati boma likuchilimika pophunzitsa akadaulo ambiri woona nkhani zamaso kuti anthu adzitha kulandira chithandizo msanga. Kuonetsetsa kuti tionjezere kuthekera kwathu kuti anthu azilandira thandizo la maso mwina pafupi. Chifukwa chake takhala tikuonjezera anthu ophunzira ntchito zimenezi za maso kuti anthu azithandizidwa kuzipatala zing'ono komanso zipatala zazikulu. Ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la madotolo oona za maso a Dr. Thokozani Zungu wati ngakhale zambiri zikuchitika kusowekera kwa zipangizo zothandizira odwala lidakali vuto. Pena timatengera mwayi ofikira ma-organization osiyanasiyana kuti athandize chifukwa choti pamakhala anthu ena akuvutika ndi maso sakuona koma vutolo ndilokuti ndilothandizika. Tsiku loona za maso chaka chino likumbukiridwa pamutu woti kondani maso anu. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Rachel July. Munkhani ngati yomweyi bungwe la Amref Health Africa lati zipatala zimene zimapezeka m'madera amene ndi ovuta kufikirako zimakumana ndi mavuto pa nkhani yopereka katemera zomwe zikusokoneza kupereka ntchito za umoyo zabwino, ndipo ndikofunika kuti adindo osiyanasiyana athandizirepo. Wachiwiri kwa mkulu woyang'anira ntchito za bungweli a Faith Kamanga ndiwo anena izi atapereka thandizo la mankhwala ndi zipangizo zina zothandizira ntchito za umoyo ku ofesi yoona za umoyo kumpoto kwa boma la Mzimba. Mkulu wofalitsa za umoyo kumpoto kwa bomalo a Love Mokalage wati thandizoli labwera pa nthawi yake ndipo aonetsetsa kuti odwala makamaka akumadera akumudzi apindule. Temwa Nyirenda walemba ripoti ili kuchokera ku Mzuzu. Wachiwiri woyang'anira ntchito za Amref a Faith Kamanga ati madera aku Blantyre, Lilongwe ndi kumpoto kwa boma la Mzimba kuonesa kuti anthu ambiri sakulandira katemera kusiyana ndi madera ena. Iwo analili chifukwa chake aganiza zothandiza zipatala za madera awa. Tinaona magapsi amene ali mu district mwathu muno kuti pali madera ena amene anthu satha kupeza thandizo kuma facilities omwe ali. For example, kuchoka ena manyumba mwawo kuti akafike facility amatha kuyenda mtunda utali kuti akalandire thandizo. With ma outreach clinics amene tikupanga mu district munomu timaonetsetsa kuti tizikafikira anthu kumadera kwawo komwe akukhala kuti asamathenso kukhala ndi nthawi olo busy yonena kuti achoke kwawo kupita kuchipatala. Polandira thandizoli, mkulu woona za umoyo kumpoto kwa boma la Mzimba Love Mokalage anathokoza bungwe la Amref chifukwa cha thandizoli ponena kuti lafika mu nthawi yake ndi kuti zithandizo odwala amene amapezeka kumadera ovuta kufikirako kuti azipeze thandizo za umoyo. Katundu udi ndi ofunikira kwambiri chifukwa choti monga mudziwa ife ngati boma sikuti timakhala ndi chilichonse, timadalira mabungwe kuti azitithandiza, ndipo zina zimene mwaona apa zindizoti ifeyo tinalibe ndi zofunikira ndithu kwambiri. Chofunikira kwambiri kuti katundu wabwera kuti atithandize kuti ma services athu akhale apamwamba. Wina mwa katundu amene waperekedwa ndi monga Panado, Amoxicillin, zipangizo zoyezera nthenda ya BP ndi kungotchulapo zochepa chabe. Malingana ndi bungwe la Amref, zipangizozi ndi za ndalama zokwana 191 miliyoni kwacha. Vanani Nyirenda kuwerenga ripoti lomwe walemba ndi Temwa Nyirenda. Mzamasewero mtsogoleri wa bungwe la FAM Fleetwood Haiya ndi membala wa komiti yaikulu ya bungweli Felista Dosi
awasankha m'makomiti atsopano amene bungwe la FIFA lakhazikitsa. Aheya awasankha kukhala mmodzi mwa akuluakulu a komiti imene idziyang'anira tsogolo la masewera a mpira wa miyendo, pamene Adosi amenenso ndi wapampando wa komiti ya bungwe la FAM yoona za mipikisano ndi malonda awasankha kukhala membala wa komiti ya FIFA yoona za malamulo. Aheya ati dziko lino lipindula ndi kusankhidwa kwawo kamba kuti adzipanga nawo ziganizo zopenekera mmene masewero akuyenera kuyendera. Sampanda akutiuza zambiri mlipotili. Mtsogoleri wa bungwe la FAM Fleetwood Haiya ndi membala wa komiti yaikulu ya bungweli Felicita Dosi awasankha m'makomiti atsopano amene bungwe la FIFA lakhazikitsa pambali pa msonkhano wachi namba 47 wa bungwe la Confederation of African Football CAF umene wachitikira ku Kinshasa m'dziko la Democratic Republic of Congo, ndipo mtsogoleri wa FIFA Gianni Infantino anali nawo. Ahaiya ndi Adosi amenenso ndi wapampando wa komiti ya FAM yoona za mipikisano ndi malonda ali mgulu la akuluakulu anga poyendetsa mpira wa miyendo kuchokera m'mayiko osiyanasiyana mu Africa amene awasankhira m'makomitiwa amene malinga ndi a Infantino athandizire kulumikiza bwino ntchito zoyendetsa masewero a mpira wa miyendo kuti adzipita patsogolo. Polemba pa tsamba lawo la mchezo, Ahaiya ayamikira bungwe la FIFA powakhulupirira kuti agwire ntchito mu komiti imene idziyang'anira tsogolo la mpira wa miyendo, ndipo mwazina komiti yawo idzilangiza komiti yayikulu likulu komanso mamembala a FIFA pa za ndondomeko zoyenera kutsatira kuti mpira wa miyendo ukhale waphindu komanso kukwaniritsa zolinga zake. Ahaiya ati agwiritse ntchito mwayi opezeka mu komiti kuti apeze nzeru zina zowonjezera kupititsa patsogolo ndondomeko zimene anakhazikitsa potukulira masewerowa mdziko lino. Mtsogoleri wa FAMuyu wati akudziwa kuti komiti yawo yasenza udindo waukulu oonetsetsa kuti mpira wa miyendo ukuyenda bwino m'mayiko onse, ndipo iwo adzipereke kwathunthu kupereka uphungu oyenerera kuti cholinga cha komiti chikwaniritsidwe. Osewera wakale wa matimu a Chelsea, AC Milan komanso dziko la Ukraine Andrei Shevchenko ndi amene akutsogolera komiti imene mamembala ake ena ndi a Ahmad Yahaya aku Mauritania, Thomas Christensen wa ku Denmark, Nesta Pitana wa dziko la Ecuador, Sameth Kiev wa ku Cambodia, Mohammad Youssef wa ku Fiji komanso Ravshan Imatov wa dziko la Uzbekistan. Apanso ndipo pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane na insomitu yake. President Peter Mutharika wachenjeza nduna zatsopano komanso akuluakulu a nthambi zaboma kuti apewe katangale apo ayi awachotsa. Dziko la Malawi latumiza anthu othawa kwawo oposa 500 pansi pa ndondomeko yotumiza m'mayiko awo mwakufuna kwawo. Akatswiri a zaumoyo adandaula zakukwera kwa chiwerengero cha anthu omwe akupezeka ndi khansa ya khomo la chiberekero m'dziko lino. Mzamasewero, mtsogoleri wa bungwe la FAM Fleetwood Haiya ndi membala wa komiti yayikulu ya bungweli awasankha m'makomiti atsopano a bungwe la FIFA. Zikomo kuti munali pamenepo kumvetsera. Madzulo abwino, ine ndi John Paul Kayuni. Tsopano mverani za nyengo. Aupatsirani za nyengo ndi amazulu. Bwenzi losaona nyengo. Tembezeni nyengo ya mphepo ndi ya mitambo patali komanso mvula ya mabengu madera ena usiku uno ndi mammawa. Masana kudzakhala nyengo ya mphepo ndi ya mitambo patali komanso mvula yowaza ndi ya mabengu ikuyembekezeka kugwa koma madera ochepa. Tiyendibisale pamalo otetezeka bwino pamene mvula ya mabengu ikugwa mdera lathu. Kungabu temzeni nyengo yofika mpaka pa 23 degrees Celsius, kumangochi 21 degrees Celsius, ku Blantyre 19 degrees Celsius, ku Lilongwe 18 degrees Celsius, pamene ku Mzuzu 14 degrees Celsius. Mphepo kumpachikira cha kumvuma ndipo kufika lachisanu temzeni nyengo ya mitambo patali komanso mvula yapo ndi apo kugwa. Dzuwa likuyembekezeka kutuluka 22 minutes past 5 ku Mzuzu ndi kulowa 21 minutes to 6. Ku Lilongwe dzuwa lidzatuluka 22 minutes past 5 ndi kulowa 18 minutes to 6. Za nyengo kuchokera ku nthambi yoona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno zomwezi nali ndine Dave Tisungane Majawa. Madzulo abwino. Amakupatsirani za nyengo ndi amazulu. Bwenzi losaona nyengo.